Nemačko srce, međutim, voli da stvari vrednuje sa 0 ili sa 100 i tako potpuno zapostavlja vrednosti koje se kreću u brojci oko 50, koja najbolje i najrealnije predstavlja sam život. Tako se desilo da ta zemlja bude predstavljena kao uvek veran nemački saveznik i uredna Bugarska. Pored ove idilične slike Bugarske, koju su Prusi rado nazivali Rusijom Balkana, stoji Srbija kao osinje gnezdo u kome žive srpski atentatori i bombaši. Prusi su međutim pre postali slavni blagodareći svojoj državotvornoj snazi, vojničkim vrlinama, a ne zbog svog odličnog školskog sistema obrazovanja. Zbog toga bi također bilo ispravno da titula Prusi Balkana pripada Srbima. Oko ove titule međutim trenutno se niko ne takmiči. Takva Bugarska bila je od vođstva Velikog nemačkog rajha godine 1941. bogato nagrađena. Njoj su pripale srpske teritorije Srpskoj Makedoniji, a vojno je bila dozvoljeno da zauzme veliko područje ostatka Srbije i na tim područjima upravlja. Bugarskoj je također pripojena Grčka Makedonija, a zaposela je i bogatu grčku Trakiju koja je bila obećana kao konačan i večan posjed. Kasnije je Bugarska okupirala i teritoriju oko Soluna. Bila je to teška i ozbiljna politička greška da se Bugarskoj dopusti da djeluje kao okupator na srpskom i grčkom tlu, sa jasnim namerom da se na taj način rasterete nemačke trupe. To je bio očigledan znak da je takva odluka u potpunosti ignorisala kompleksnost balkanskih odnosa, pre svega mržnje koja vlada na tim prostorima. Sve je to doprinelo da se pogorša opšta politička situacija na tom prostoru, a iznad svega da se još više oslabi prestiž vlada Srbije i Grčke koje su išle tvrdim i teškim putem kolaboracije kako bi za svoje narode spasili što je se moglo spasti. Ovo se odnosi na grčku vladu Celakoglua i Ralisa kao i na vladu Nedića u Srbiji.